Dyma ni y triawdau a'r pedwarawdau cerdant. Elin, Fleur, Osian a Gavin. Sut ydych chi, ydych chi'n o'r reis? Iawn, diolch, gwell lawr. A sut ath i ar y llwyfan? Sa'n gwybod. Iawn fi'n meddwl. Mae'n mor anodd gwybod twa, pan ti'n gwybod meddwl ar y llwyfan yna. So, o fi'n credu athyn iawn. Ia. A ydych chi'n hen ffrindiau slawer dydd. Ond erioed... Fon i'n mynd i weid. Ddim byd i'n neud efo hen. Ffrindiau ers blynyddoedd o'n i'n neud. Ond yn canu lenni, mae'n tro cyntaf o'ch gilydd yn y gystadlu yma. Tro cyntaf i ni gystadlu fel pedwarawd, ie. So mae'n brofiad newydd, gwahanol i ni. Felly, ie, pwy oer. A Gavin fan hyn, wrach wrth y lliw, beth mae fel hyfforddi dy ffrindiau di, Gavin? Mae'n waith caled. Mae'n waith caled. Mae'n credu bod ni'n gobeithio fod ni'n gwneud cyfiawnder ar gerdd efe. Credu bod ni'n credu. Beth ni'n gwneud? Do. Fel pob lwc i chi. Reit, enw diddorol. Be di hanes yr enw yma? Pedwarawd Creiniog? Ia, Afon ydi Creiniog sy'n mynd trwy Llansanan. Dyna ni. Dyna ni'n dod o yna. Dair o'n ni'n byw yn Llansanan a un yn byw yn Llangernyw. A sut ydych chi gyd yn perthyn i chi gilydd te? O, dwy chwaer a mam a merch. O, felly mae pawb yn perthyn i'w gilydd. Ydy hynny'n gwneud pethau'n haws? Ydy'r asiad yn dod yn haws o bedwarawd? Dwi'n siŵr iawn, dwi'n gobeithio bod o. A dos yn ffrio yn agos, popeth yn mynd yn iawn. Dyna ni'n ffrindu gore. Ateb cywir. A dyma ni i'r reol ar y llwyfan, triawd myrddin. Sut ydych chi, ydych chi'n o reit? Iawn, diolch. Rwan, i'r rei, hefo llyged barcud oedd yn gwylio ysgoloriaeth yr hyd, bynt herfel eleni ar S4C, oedd chi ar y llwyfan efo'r enillydd, Rhydian Jenkins. Sut brofiad oedd hynny? Oedd e'n ffab, oedd e'n lyflu cael cefnogi Rhydian, ffrindau ni, a ffantastig bod oedd i ennill. Wrth gwrs, ond triawd cerdans heddiw, gwydd yn y ffordd i? Ni a Llwyd yn y ffordd i, ie, mam Siwan. A sut mae hynny? Di'n o'reit fel y ffordd rhaeg? Mae'n o'reit, ie. Ni'n neith i'r tro. Ni'n neith i'r tro. Wel, diolch i chi am y sgwrs, a pob lwc i chi gyd.